Wehe mātou i Tāmaki inapō kia, kia hoki whakokia mai te waka ki konei, i te wānanga mātou i runga i te, te waka, ā, mō ngā tini pūrākau o tēnei haerenga. Me te kī, ka 10 tau pea, ka pau te 10 tau i mātou e korero ana mō ngā pūrākau, mō ngā hua o, o tēnei haerenga. He nui, he nui, he maha ngā tohu, ngā tohu taiao, ā, ngā tohu wairua, ngā tohu tupuna. E kore pea e taea i roto i te tahi miniti ki konei, ā, engari, āe, he oranga kaupapa tā mātou i hokinga mai ki konei. E tino mīharo ana te kite i ngā reanga o ngā kaumoana, arā, ko ngā tuakana, ā, ka heke atu ki ā rātou teina, ki ā rātou tamāhine anō hoki. I te tau e heke mai nei, 2026, Kua haere mātou ki, ki Rēkohu, ko ētahi o ngā, o, o te reanga tuatoru e tiaki ana tuawhā kei reira.